E anyambe weke wa mukakani mwambale wamene diyeleso mboa sawa amboa sawa boteya na manfe na te na okampo abasengeli bandolo baelimba dikalo ya loba bedi abinyo bese lokotome boso bajenela nyule la dikalo tibi mboa loba bedi na sangwa onyambo awonja muna loba bedi tete pi sandumba kinya maso bamakwane nyambe weke wenge onyola mboa sawa nyese na ba ndolo mulatako na jasontane wamalasula betopedi na bebolo dimatimbise biso bedingele babato nde awa jakila dituru tembe ya so biso bonambwa jembange yango obwambwa dolise malunge masu manyanga mamasungwa be sanja shota iwiye na suruku ya tiki bamakoma be omanyolo owala jowe dimbambe diwombenge nde awa jakila dituru wa ebonde longe owanyubi bwala milema masu owanyubi sungu diwiye biso obajun dipimbise biso etum na owa komaso nde dango omonyambo asawa nyidimbedi dimbambe lawo belela bedimo babane hoi na hoi dibodi bedimo basu bemayombise biso mongo ndutu di malome ano babo emayoke babo milema nde diboto nde suruku sanja na shoti indene diyo maloma kwakwa janya suso nyusimende buse elundue e anyambe weke wajekila dituru wa ebonde mangeya dokwele so bwele bwa bodimbe ya mbongo adeno otete na su bomanyimele biso etum na owa dima bole so panyameye owa malasu tomikama su disibi pe opasele paso paso ditimbise nde biso momene ngoso ni malonge elonga nunyuwelemo o ekambi nde owajekila dituru wa ebonde mbale na mongele makengenge bobele so mindima su mipimbedi okoketele pe mimi masenge miedi mongo owasa betatedi bongo bandedi na bandolo mbolo babedi nyitese momene wasa betatedi bongo emasawa bele mina epu na epu mbolo babedi nyibi bondene bwandedango emakwane wa onyola betatedi bamboa sawa nyese loba bedi oboso loba bedi omlema amboa sawa jekila dituru dibewa etembango ya tiki.